49 family, 147 voter, bongno koinai yang. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Kubuni party yakar phaino chwng khabai khabai lamsogo. Kubuni party yakar phaino chwng khabai khabai lamsogo. Thansani marino hamjak phainai takhuk bukhukno chwng khabai khabai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. 17 family, tei voters 341 voter. So ang koinai, abono bono borom khaina sana bagwi, bono borom khaina sana bagwi chini tini Madam Motom sir, tei joto adong rok phai bono yachak sana bagwi ang koio. Hambai rwo, chini Kokborok media channel rokno. Chwng tini oro Belbari High School o je Bubagrani thansani marino naisigwi chwng tini o jaga o haini hai bishesh khai Khumulwng IPFT je division tongmani totally borok division swbaiwi. Already ang niji agi IPFT khlai tongmani, teibo tabuk borok baki ulo je IPFT hwnwi tongnai rok, advisor chairman division ni, central committee ni member, tei cashier je tongnai rok totally division ni je tongnai rok, main leader post o jara tong tongnai rok, borok totally IPFT yakarwi Tipra Motha Bubagrani thansani mario phaiwi borok hapaikha. Borokni bagwi ang borokno khabai khukbai lamsogo. Totally chwng o jaga o mankha. Borokni sate sate je baki kwbangma bo chini tabuk je Bubagrani je thansani mario prai chini oro tini mankha chwng 251 family totally prai 500 ni saka o voters o bahai khe chwng mankha. Oboni bagwi chwng oro tini nasik naimani je kubui kubui no o voters rok tabuk je phainai rok borok kubui kubui no borok aphuru bibinno karone phai manya, hai khe sikri sokrojak khlaijakmani bagwi phai manya. Boni bagwi bongni khao aphuru bo ani poito tongo, biswas tongo, borok Tipra Motha hai khe Bubagrani thansani mario vote rwo, obo ani poito tongo. Omo hai wngwi no bongni bwkhao tongmani wngwi chuku chuku wngwi onek agino borok jogajog khlai tongo. Omo hai khe thansa mane Bubagrani samungno hamjagwi tongo. Phiyaba aphuru bibinno kirikoro poristiti o borok phairwkya wngma bai se aphuru borok phaimano. Plus ang je somoyo Bubagrani loge chini Rajmahal o thangwi je somoyo ang birbiti rio, Bubagrani logi thango, borok bo aphuru kwbangma thangjak tongmani. Phiyaba ao je Rajmahal o thangmani a jorao no borokno yango nogo onek kisu sikri sokro khlaimani bagwi borok media o pukha swngwi manliya, nukjagwi manliya, oboni bagwi tini swk jora borok hai khe tongwi haini hai Bubagrani logi thansani mario borok kiphilwi. Tabuk swk jora tei nwng abo hai khe tabuk to Khumulwng division IPFT bai kha. Bahai bo uansukmung tong je bwskango teibo IPFT bai phaiya nini uansukmung. Yes, of course, chwng sai mano. Tini chwng oro je naharmani kwbangma, taibo kwbangma village ni jeta jara layman tongnai, hai khe sadharanto voter tong tongnai rok, borok jottono phainani bagwi chwngno khobor rwi tongo. Chwng tini oboni pore no tai sudu pandemic ni bagwi chwng o program rok aswk khlai maya wng tongo. Jaga jaga o koyek dino no chwng program tamo khe chwng sep sep khe ma khaichilai aswk jora o khlai manliya, kisa nasing de hinwi borokno ma koi tongo. Tabuk jora jottono motamuti oro prai ani mote tai oro IPFT ni besi borok tonglak. 50-60 jonani besi tai tonglak. Tai jottono Tipra Motha hai khe thansani mario phainai, oboni poito tongo. Ang aboni bagwi purapuri ang norokno saklai rwo, totally IPFT bainani digi o thang tongo. Tini o luku kuthumungo bo bo amchai ni lukurok tini oro kuthumkha? Oro tini je luku kuthumung tong, chwng oro uansukmani chaita bisi, chaita bisi o Belbari bisi, Santinagar bisi, hai khe Purbo Belbari, hai khe Rasa. Hwnkhe aboni sate jani khwnawi tao Champaknagar borok bo phaikha, Purbo Belbari, Bikram Molsom phailiya. Hwnkhe plus division ni leader rok, division ni leader rok hwnkhe motamuti je division tongnai rok kwbangma village ni tongo, borok bo phaibai, obo hai khe tini joma. Plus tini chwng oro uansukha, sudu chwng o jaga o tini sudu birbiti program simiya, yachakmung program simiya, plus chini oro tini chwng protekta VC wise, village committee wise, buma bodol ni ward o khoroksa khlai chwng advisor committee khai rwnai, advisor ni chairman simi chongnai, obo chwng jat chini party ni save wngnani bagwi, Tipra Motha ni samung khainani bagwi chwng apatoto village wise ward bhitik khoroksa khlaiwi chwng member naharwi jat advisor committee khai rwnai, o advisor ni bisingtwino somogro chini je buma bodol ni samung khlainani bagwi apatoto obo chwng abo khaui rwnani bagwi thangwi tongo. Hambai. Teibo kwbang, near about 200 above family ni chwla bwsa, bwrwi bwsa, Bubagrani netritwe je Tipra Motha chini hasteo choba chengmani, choba chengmani yagulo ADC o chwng thansa khaiwi sophol khaimamani bagwi khatung khaja khaiwi bwskango teibo chini Tipra Mothani chobano successful khai tisana bagwi oro prai 500 voter, bwrwi, chwla, chhatro, jubok, emonki Khumulwng IPFT bibagiyo committee ni netribindorok jottono tini kha kuphur bai tei waisa Tipra Motha o phaiwi jogdan khai paikha. Borokno ang lamsogo, ADC ni haphangni wngwi Tipra Mothani wngwibo lamsogo. Chwng jodio Tipra Motha INPT chongmarini swkang oro alliance tongmani, INPT bo bwskangni Tiprasani chobano kaham khe no uansugwi chwng tabuk kaisa process o chwng tabuk himwi tongo, under process. Chwng thansani mario thangna bagwi chini process start wngjak. Miya chini 14 tarik MCC sommelon khaiwi chwng churanto kaisa decision nanani tongmani. Unfortunate District Magistrate West Tripura chwngno 50 jon ni bisi MCC sommelon khlainani permission rwliya. 50 jon member bai chwng khlai tongya. Chwng immediately within month of May wngya khaiba first week of June chini bo kaisa MCC sommelon wngwi INPT kaisa condition twi Bubagrani Tipra Motha o chwng jottono pal khai chwng merge khaiwi thansa one umbrella khaina bagwi chwng decision najak. Kaje chwng mo tabuk oro thansani mario no chwng teibo koboknai hasteni chini Tiprasa dophani kha kaham takhuk bukhuk rokno. Ao chini bwskango kaisano common issue, obo wngkha Tipraland wngya kha ba Greater Tipraland. Mo Greater Tipraland Tipra hasteo jotokhon porjonto chwng achievement khaimaya sak jora, jotokhon porjonto Bharat sorkarno baddo khlai rwui Tipra hasteo obono chalu khaimaya sak jora, introduce khaimaya sak jora, chini choba cholino tongnai Bubagrani netritwe ang baki Tipra hasteni jotto takhuk bukhukrokno bo tabukbo jara Bubagrani netritwo phai sokphaiyakho, borokno ang chobani kobongmung narwknai. Norokbo phaidi, chwng kaisa satini tolao tonglaiwi chini manthai sokthai thinango Tiprasarokni oro rajniti odhikar, artho samajik odhikar jottono ekdom cementing khainani bagwi jottono agogwi phaiwi Bubagrani Tipra Motha phaibaidi hwnwi ang chobani kobongmung narwkgo. Hambai.